My people, how una dey now? I don come with another gist o, with another tori. Una know say as the matter dey come, na so I dey carry am dey come o. Time gist dey always dey give una, my people, make una come hear o. Desperado, wey we know as Judy Austin, my people, don dey threaten Queen May o. E say she will end at nothing. Say she go use her last blood take fight Queen May if Queen May no let Yul go. My people, make una come see matter o. E say if Queen May no release Yul, make e come meet am. Say wahala go dey. Una know say yesterday e talk say if the Edochies no leave Yul, make Yul return to am, wahala go dey o. Now e don drag Queen May join inside o. My people, who get property? Na Queen May get property o. Make una come see Desperado. Na there e talk say Queen May wey no get name to im name, na im dey follow am dey ask for im opinion or dey ask how im life wan be. Make una see matter o. Judy Austin don come out, don come draw fight with Queen May o. Don tell Queen May say make e leave Yul, say as Yul marry am, na so e marry him. Make only him one no just come take over. My people, and the thing wey dey confuse us here be say Queen May don tell us say e no get wetin e wan use Yul do. So the matter now dey tire. Judy Austin no know wetin e want, because una understand say Yul don realize say the kayamata wey Judy Austin use for am, e don expose. So Yul don realize say im don fuck up for many place. Na im make Yul dey beg now, wey im come let us know say God call am to do im work o and everything. So now im dey take time aside. But Judy Austin no wan hear that one o. Judy Austin dey feel say na Queen May na im come hold Yul down now. Na im make am come dey threaten now say if the Edochies and Queen May no comot hand for Yul Yo Yo body, make e come, make e return back to his family. Say na problem. My people, make una see who no get something wey dey drag something o. This one dey tire me o. This one dey weak my body, dey weak me till the reach my bone, my people. Make una see matter. Na you no get man, na you dey drag man. Who get man you dey warn am? Since man come see side chick wey dey warn married woman make e leave im husband. Make una see wahala o. Wahala be like bicycle. As Judy Austin don come out, don come warn Queen May, make Queen May dey im own side o. Make e leave Yul Yo Yo, because na two of them dey marry. Make him still get the opportunity to im husband, my people. Una know say Queen May don drag Yul Yo Yo go court, and the matter dey court, and Queen May don let am know say e no get anything to do with Yul Yo Yo. So I no know wetin come be problem of Judy Austin. Una know say the family dey against Judy Austin. Nobody accept am o. The Edochies don even tell Yul Yo Yo say make e go return am to Mr. Bassey, because Mr. Bassey na the rightful husband, and those children no be Yul Yo Yo get am. Na Mr. Bassey children. But Judy Austin no wan admit o. E say na Yul Yo Yo get those children. E say Yul Yo Yo don abandon am, meaning Yul Edochie don abandon her with the children, don come meet Queen May. My people, make una see matter. Na that one come come out so wey she come talk say she go fight this fight with her last blood till Yul Edochie come back to am. E say nobody go fit separate them, because no be wetin Yul tell am na im dey see now. Say Queen May dey find every trick, dey find any way to take Yul Edochie back to am, but e no go succeed o. Say im ready, and their two go put leg for one trouser. My people, make una see matter. Una know say they say the Edochies na Queen May everybody dey support. Una know im brother na Laycon wey dey come out wey still talk that day. All those one na Queen May na all of them support. Nobody dey support Judy Austin, because the family, even Yul mama let us know say na only May na be the legal wife, na be the wife wey dey recognize for the Edochies. Judy Austin, whether na wife dem no know, because nobody pay bride price, nobody even recognize am. Na because of the son na make dem even know am. If not be say that his son na their blood before, wey dem be that then when dem never know, when dem dey think say na their blood, na that one na dey recognize. My people, make una see matter o. Na this one be the wahala wey dey o. But Judy Austin no wan admit say im na outcast for the Yul Edochie place. Im no wan know, because that name im don collect am, and that name na im she say she go answer forever. My people, make una see matter o. How we go take handle this one? This one no be small matter o, because Yul Yo Yo wey im dey talk now, Yul Yo Yo now dey say that one now don go dey cry to God o. E say because na God call am, im wan change im life, because im don mess up, im don fail im family. So im wan do things right now. My people, make una see matter. Na wetin Yul dey talk now, dey say close source don let us know say Yul dey beg Queen May say make e give am second chance, say e wan change, e wan make things right, make everything come back to another, make Judy Austin dey im own. But Judy, on the other hand, no gree o. E say e no dey gree o, say no be so dem talk am o, say this matter, dem go do am to the end. This love, dem go fight am to the end. My people, make una see matter o. Na this one na make me say, hey, my people must hear this one, because wahala be like bicycle. Make una see where side chick dey say na im get husband. Who get husband dey side o? You dey warn who get husband make e leave husband for you. Hey, wahala dey o, my people. Na be the matter o. As Judy Austin don finally draw war against Queen May, say make Queen May comot hand for your body o. If you no comot hand, say wahala go dey, my people. How we go take talk this one o? Make una see desperado. Na you enter person house, na you come steal for person house, na you still dey claim say na you get something. Abi Judy Austin wan let us know say e no first know say you get wife before e start to dey date am, or e no know say e get children before e start to dey date am? My people, make una see matter o. We know say some men dey lie, you understand? As dem dey ask woman house, dem go talk say he and the woman no dey again and whatever. But this your own na social media person, and you know, na person wey dey see na celebrity. You no fit hide am if their two no dey or they dey. Okay, when you come find out now say they dey, madam, why you no come comot? Now you dey chook head dey talk say na your husband and you no get where you dey go. My people, make una see matter o. This matter, e get as e be o. As Judy Austin don vow say im go destroy Yo Yo life if e no come back to am. Im go destroy and destroy family o. Hey, my people, make una come see rebel, make una come see Judas Iscariot o, for Judy Austin wan come take over wetin she no sow. My people, na be the matter wey dey o. My fair greet my correct correct people before we go come continue this matter. How una dey? Na greet una according to una time o. Na good morning, na good afternoon, na good evening. My people, abeg, if today na your first time wey you dey come across my channel, abeg make you do me favour, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I dey upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, I no take una love for granted o. Thank you for una support on this channel. My people, una don hear matter, una don see wetin dey happen. As Judy Austin don vow say he and Queen May, there will be no peace o until Yo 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 return to her. Hey, make una see wahala. Me no know whether they tell am say Queen May tie Yo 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 for house. E tie am say make e no go out. Queen May don release Yo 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 to you, say make you carry go. E say na e remnant, say e don eat, e don tire. As far say Yo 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 no do wetin e want, e no get wetin e dey use am dey do again. My people, make una see matter. But Yo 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 now no wan go meet Judy Austin back o, because e say e wan put e family together. And Judy Austin now don vow say anybody wey wan stand for e front make e no get Yo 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 back, e go bring dem down. My people, make una see matter o. I no know whether na force dem take dey marry. This our own desperado, no be small, my people. Make una come see matter. E leave Mr. Bassey, e no go give Mr. Bassey children. E no return the children to am, e no return bride price to am. E come dey fight for another person husband. My people, make una see o. We just pray make God no let us get bad people around us o. My people, na just be the matter o. All these bad people, their own na to destroy, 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 na dem know. My people, na be the gist wey dey o. Na say make I just run gbada gbada. Make I come give una, make I come let una know say Judy Austin say e no go rest o until Yo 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 come back to am as they first be, as their love first be, as they take dey go, as the thing take start, make e be like that o. My people, make una see matter o. Abeg, make una drop una comment for the comment section wetin una think for this matter o. Abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people, and make una like as well. My people, I go see una for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o.